Diosninchik llapanchikta. Amén. Gloria a Dios. Chaypiqa manam Aleluya. controlawasunchik. Chaypiqa hermanokuna Satanasllam apoderakunqa. Satanasllam runa hina tukuyta runata ruwanqa. Amén. Hinaptinmi runa chaypi cuentata qusunchik wakinchik hermanos ñuqanchikpa Satanaswan peleasun. Kutinuspa ñuqanchik yanapasun hermanos peleayta. Ganaysisun hinaspana ñuqanchikpas hermanoykuna chay juicio manaraq chayaykamuchkatin, gloria al Señor, chaypiqa kanqa juiciotaqa entreganqaku runakunaqa hermano, nin huk palabrapi. Alliqmansi rinqa ovejakuna, ichuqmantaqsi cabrachakuna nin. ¿Sí o no? Linchik Bibliata. Sí. Y chay ichuqmana chaypiqa pipas rinqa ichuqman riqa lago de fuegoman derecho rinqa. Amén. Chay ovejakunataqmi chay cielo nuevaman, tierra nuevaman haykunqaku. Amén. Chaypaqmi ñuqanchik papanchikta qatikuchkanchik, no cansan, hermanos, servir a Dios. Amén. Gloria a No Dios. se cansen adorar a Dios porque Dios está junto con nosotros. Amén. Amén. Dios está Gloria. quiere nosotros, hermanos, que servimos a Dios. ¿Sí? Y si hukmayaranki taytanchik palabranman hina uyarispayki huk punchaw karanki evangelio, pero Dios tayta munachkan kutirinaykichikta. Amén. Kutirikunaykichikta munachkan. Icha icha hinallachu mana paguyuq quedarsun. Amén. Kan mamanchik familiawan wañun kaypi kachkanchik wawakuna, yo sé que mana allinta servispaqa manam paywan tupasunchu. Manam paywan tupasun. La Biblia dice, si huchapi wañusun, mayqanchik manam huchapi kaqqa kawsarimunqanachu, sino juicio tronopaqnam kawsarimunqa, juicio finalpaqmi. Chay chay huchapi wañukuqqa manam kawsarimunqachu. Amén. Yanqan nigas kawsarimunqas lluycha, no. Chay cristiano salvo kaq wañukuqkunallam kawsarimunqaku. Amén. Gloria. Chaykunallam kawsarimunqa iglesia. Si chay huchapi wañukuqqa manam kawsarimunqachu. Vinculado nichkani. Amén. Entonces, imayna wañukuyta munanki, huchapichu, icha allin vidapichu. Gloria a Dios. Allin vidapichu, huchapichu wañukuyta munankichik. Amén. Icha Gloria. trago tomakusinchu wañukuyta munankichik. Gloria a Dios. Mana cha, manam riki. Entonces, limpio wañukuspaykiqa kawsarimunki. Amén. Amén. Gloria a Dios. Chaykachikichik kay tuta astawanqa palabraman hinaya pipas uyarispaqa hermanoykuna kawsayta qallaykusun. Palabraman hina. Si mana palabra, hermano, ñuqanchikta yanapawasunchik, imaynamá kawsanchikman. Chaymi Biblia nin, kachkantaqmi muerte de espiritual. Chaykuna pikunam? Chay burlakuqkuna Diosninchikmanta kutirikuspa feliz kakusqanku. Es muerte de espiritual. Hina chayna muerte espiritual kachkaspa wañukunki, manataqmi salvochu kasunchik. Muerte espiritual. Porque aychapiqa vivo, ¿sí o no? Aleluya. Pero espiritualpi muerto, wañusqa. Hinaptin chay wañusqakunapi chay kutikuq wawqinchikkuna, paninchikkuna kachkan chay muerto espiritual. Amén. Chaymi kimsa wañuy kachkan, hukmi nichkani físicamente wañuy, hukmi segunda muerte, hukmi muerte espiritual. Chay muerte espiritualqa pikunam kachkan? Palabrata yachaqkuna kutikullanku mundoman mana Dios servinkuchu, chayqa kachkan muerte espiritual. Espiritual. Mana aychapichu. Amén. Gloria Chay a Dios. muerte espiritual pinatami, hermanoykuna, manam salvochu paykuna kanqa. ¿Sabes por qué? Porque, hermanos, mana palabrawan, mana palabrawan riki pachallisqachu, sino que la Biblia dice bien claro, no, limpio sunquchu, kutikusqanrayku riki, hermanoykuna, muerte espiritual apilan wañuy, hinaptinqa infiernoman paykunapas rinqa. Amén. Entonces, ama mana munaymanchu kay familiakuna kachkakun o kaspapas tantiyaykuspayki paywan tupayta munaspaqa, no, Señorman kutikuykuwaq. Es lo único, ¿no? Taytayuq.